Mnogi su hramovi izgrađeni u slavu Božiju, ali Bog voli dva uporedna hrama u kojima se njemu istovremeno služe službe. Jedan hram je on sazdao, a drugi je njemu od ljudi sagrađen. Hram što ga je on sazdao jeste telo čovečije, a hram što ljudi zidaju u slavu njegovu jeste crkva od kamena, kreča i peska, a ponekad i od zlata i srebra. U hram tela čovečijeg Bog je uselio živu dušu da mu služi na oltaru srca, da postavlja kandilo vere i ljubavi. Bogu je ugodna harmonija između hrama telesnog i hrama zidanog. Ali kada se u dušama ljudskim pogasi kandilo vere i srce prestane biti oltar ljubavi, onda Bogu nisu mili ni zidani hramovi i onda desnica Božja udara po jednom ili po drugom hramu. U ovim teškim i dramatičnim vremenima ne dozvolimo da se kandilo vere i ljubavi ugasi u našim dušama. Treba uvek da imamo na umu da je sve na ovom svetu privremeno, samo je Bog večit. I sve privremeno mora se uređivati prema večnome ako hoće da zadrži sjaj i trajnost. Setimo se u ovom trenutku i poruke njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Pavla. Ta poruka obavezuje sve nas da i u teškim i dramatičnim vremenima ostanemo ljudi po svaku cenu, a ne ljudi ni po koju, jer pred Bogom živim čovek nikad nije mrtav, a ne čovek je mrtav i dogazi po ovoj zemlji. Poklonimo se, braćo i sestre, svetom mučeniku Lazaru, kome ovaj sveti hram posvećujem. Poklonimo se senima svih mučenika i heroja naših od Kosova do danas, koji padoše na bojnom polju za veru i otečestvo. Neka nas nadahnu svetli primjeri naših predaka da i mi, njihovi potomci, u časovima sumnje, straha i kolebanja budemo kadri da se odlučimo za pravdu, a protiv nepravde, za istinu, a protiv laži, za slobodu, a protiv ropstva, za večite duhovne vrednosti, za carstvo nebesko, a protiv sebičnih interesa i varljivih nada na ovoj grešnoj zemlji. Blagoslovi, Gospode, ovu zemlju i ovo selo i ovaj dan zbog molitava naših, isceli bolne, pomozi nevoljne, a nama, Tvome narodu, Gospode, smanji teret, pretežak je. Otri suze, pregorke su. I sve nas, o Boži, složi i umnoži. Da budemo sveti narod Tvoj i u svetosti veliki, na službu Tebi, na slavu Tvoju, na vek veka. Draga braćo i sestre, dragi naši gosti, želim ovom prilikom da se zahvalim braći sveštenicima koji su uzeli molitveno učešće na ovom molitvenom saboru povodom hramovne slave u izgradnji. Hvala današnjoj kumi Mileni Krajinović, koja je za ovu priliku pripremila kolač i koljivo. Brojnim priložnicima, titorima, dobrotvorima, kako predstavnicima kulturnih institucija, pokrajine, opštine, građanskih vlasti, predstavnicima radnih organizacija, tako i pojedincima koji nas pomažu i koji će nas, nadam se, i u buduće pomagati da ovo bogugodno delo privedemo kraju. Goste sa zvaničnim pozivnicama molim da posle ovog zvaničnog dela proslave dođu u seoski dom, gde će biti upoznati sa planovima buduće izgradnje. Svima vama želimo da se prijatno osjećate, da ponesete lepe utiske sa ovog molitvenog skupa. Hvala vam i živeli na mnoga ljeta.
i sestre, po našem starodrevnom običaju, molim onoga koji želi da se primi, da bude kum iduće godine o Vidovdanu, da se javi. Evo ga prilazi kum. To je Krčman Rade i Marija. Veli, ajde njima malo veljati. Sada vas molim da saslušate jedan kraći program umetnički u izvođenju Srpskog kulturno-umetničkog društva Vuk Stefanović Karadžić iz Bačke Topole, a koji je posvećen upravo današnjem danu, kao i svima rodoljubima koji postradaše za veru i otečestvo, za krst, čast i slobodu zlatnu od Kosova polja do današnjeg dana. Pa vas molim da pažljivo saslušate. Tvoje da pride carstvije Tvoje, da bude Tvoja Tvoje jako na nebesi na zemlji. Hljeb naš nasušni dan nam dnes i ostavi nam dolgi naše, jako ženi ostavljaj dužnikom našim. Ne vedi nas svoj iskušenje, no izbavi nas od duha. Zazorila Srbija među zvezdama. Svanulo jutro nad ravnicom Bačkom, zaoralo ralo crnom zemljom, žuljevitim rukama vođeno. A oj Bačko, ravna li si, bremenita i bogata, kada se trudi naši znojem orode i daju nam svakojakog beričeta i dobra. A iza tvojih leđa ostaše naša brda, tamo negde iza Kajmakčalana, hladne Drine, crnoga vrha, Cera, Soluna. Sada smo ovde, seljaci, ratnici, što kad herojstvom ovenčaše smrtne i besmrtne, dođaše na ledinu Bačke i svojim trudom stvoriše sela, gradove, škole, crkve. Pa Srbijo, danas plamsaš samo od krvi najbolji, što su maču dali tvoja tela spravna, blešteći u duhu i čistoj volji, božanstvena, sveta, zemljo pravoslavna. Na ravnici u domovima rodiše se nova pokolenja, još nejaka,
uzdanica nada. U domovima malim, goštačkim svanula su mnoga božićna i vaskrsna jutra. Upalile se krsne sveće, rađalo i rastajalo sa ovozemaljskim svetom i nadalo u jedno večno sutra. Jer Bog reče, čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će doći mnogi u moje ime govoreći, ja sam Hristos. I mnoge će prevariti. Čućete ratove i glasove u ratovima. Gledajte da se ne uplašite, jer treba da to sve bude. Ali nije još tada pošljedak, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo. I bit će gladi i pomora i zemlje će se tresti po svijetu. A to je sve početak stradanja. Tada će vas predati na muke i pobiće vas. I svi će narodi umrznuti na vas imena mojega radi. I tada će se mnogi sablazniti i drug druga izdaće i omrznuće drug na druga. I izići će mnogi lažni proroci i prevarit će mnoge. I što će se bezakonje umnožiti, ohladit će ljubav mnogije. Ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. O Bože, reči se Tvoje obistiniše. Osvanu proleće 1941. godine. Probudiše se sile. Ljudi postaše zveri u ljudskom obliku. I naša krv poteče samo zato što smo Srbi pravoslavni. Pobesnile Hortijeve horde postaše mora, vapaj. Reči se Tvoje obistiniše, Bože, dojučerašnji znanci, susedi, postaše krvnici. I najavljivahu zloslutno zavijanje dana zla što nadođe. Otvoriše se vrata logora u Bačkoj Topoli i širom ravnice, gde smrt beše spas od muka, što životinska svest dželata smisli za sve Srbe i ostale, što ne hteše sa zlotvorima i zverima. Po selima i gradovima nastade stradanje i jauk. Što prežive, beše izgnano iz svojih domova, put logora, a duša jecaše. O zemljo moja, ti si zvezda moja, sa tebe samo u ad mračni slazim, ja idem bolno pun krvava znoja i svakom stopom srce svoje gazim. Za živim, izgnanim, ostaše mrtvi i nepokopani. Ostojić Savki, Ivanković Simani, Krmar Vidaku, Bukvić Stevanu, Savić Risti, Savić Milevi, Korać Jovi, Korać Perki, Svilar Anđi, Obradović Milevi, Kontić Jovanu, Kontić Mari, Kosovac Dmitru, Kosovac Savi, Panjković Nikoli, Panjković Soki, Panjković Spasi, Panković Jandri, Lemajić Ljubici, Zaklan Jovanu, Šakić Mariji, Medić Miki, Medić Miri, Medić Dušanu, Gaković Dušanki, Dozet Mirku, Marinković Dušanu, Marinković Božici, Marinković Sofiji. Marinković Anki, Marinković Mari, Vlajić Milji, Knežević Danici, Rapajić Geci, Zaklan Đuri, Zaklan Staki, Zaklan Anki, Banjeglav Milici, Rapajić Milanu, Rapajić Mihajlu, Budisavljević Milanu, Lukić Mari, Lukić Dušanu, Zaklan Dmitru, Zaklan Đorđu, Zaklan Momčilu, Obrić Miri, Obrić Stevi, Obrić Mili, Obrić Nadi, Dražić Dragici, Dražić Nadi, Panjković Desi, Panjković Zori, Panjković Radojki, Panjković Jovanu, Panjković Stani, Pribić Jeleni, Pribić Arsi i